Hello, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg uas nyob saum YouTube na. Ib txha mas has tas nyob saum huab saum cua no na, tab sis mas kuv xav tas ntshe tsis yog nyob saum huab saum cua ho. Nyob saum huab saum cua ntshe poob nyob tsis tau na. Tiam sis mas tsuas yog cov suab lug tawm rau saum huab saum cua xwb. Kuv nyob huv aav xwb na. Cov phooj ywg tus ib txhua tus kawg, ua ntev no li tsis tau nyaj YouTube li as. Tus kwv tij lav tshais wb tes ua ces tsis tau nyaj YouTube li, ces cia li tsis xaav ua nyaj YouTube li lawm. Cia li xaav tso ub tso no rau huv wb tshooj YouTube lawm xwb ntag no. Kom lom zem lawm xwb ntag. Zoo nkaus li hnub ib kuv tso puab ib zaj nkauj na, kawm npaum ib zaj nkauj, yog nag hmo puab txawm sim foob tuaj lawm ntag. Puab txawm foob tuaj ib kab ntawv tuaj lawm ntag lauj, has tas kuv copy lawm hab no lauj. YouTube xa ib kab ntawv tuaj lawm ntag lauj, kuv cia li kav lam li, pov tsawg, tsis quav ntsej li ntag. YouTube xa tsab ntawv hlab ploog tuaj ntag las. Cas ntsis kuv muab rau mej saib os. Xov tooj xwb tias mus saib cov YouTube xa tuaj ntawd saib nyuab nyuab na, nws tsis zoo li saib li computer, computer es nws saib tau na. Kuv pum tus npawg Hmoob Brother na, kuv tus npawg Hmoob Brother nplua nuj es muaj nyaj tshaj plaws nyob rau Amelikas teb. Cov tsev xauj mas ua phaab ua pheev xwb, nws tsis xum nyob rau huv nroog, nws xum mus nyob ib qho dleb dleb saw cov neeg muaj nyaj, saw cov neeg muaj nyaj nrug Amelikas nkaus xwb. Kuv pum nws mas txawj khu ntau yam. Khu tej nyuag hoob nab lauj, tej niag chaw tawm tshooj na, khu tsev lauj, khu yam no tsooj tog lauj, phab ntsa, pleev khov lawm rau tej phab ntsa lauj. Ua cas tam no es kuv tus npawg Hmoob Brother no es yuav mus ua ntau ntau yam no le. Tim peb no no mas nws tsis zoo li thaum hab os. Nws zoo no na, tim peb no mas yog koj ua, koj cog nplej no ces koj cog nplej xwb no, koj cog qos ntoo ces koj txawm cog qos ntoo xwb no na, ho koj cog zaub koj txawm cog zaub xwb. Puab has li no rau yus hab no, es txhob mus ua yam ua yam koj npaaj tsis yeej no. Tab sis kuv saib tus npawg Hmoob Brother no mas txawj pleev xis tsev lauj, txawj ua ntau yam. Tham hluas nkauj no mas nws hab zoo nkaus tsis tshua txawj tham no na. Zoo nkaus nws tus quas puj hlub hlub nws ces nywv mov nws noj xwb, tes zoo nkaus li nws tsis tshua txawj tham hluas nkauj. Los sawv tsis tau ntsib hluas nkauj, nws ua tus tsab tsaab hlub quas puj xwb no na. Kuv pum koj lug show koj cov nyaj YouTube na, es ua cas peb hnub no koj tsis show, kuv saib saib koj laib pes tsawg yam no xes nyaj hab koj laib pes tsawg dollar nyaj lawm na, koj cov nyaj YouTube na, es yog koj tsis coj los show rau kuv saib lawm. Hab tau ib ntus no koj tsis moog thauj cov es lauj kaub teg dlav es puab tawm ntawm koj lub cov tsev es koj xauj rau puab nyob ntawd na, es koj tawm lawm es koj tsis thaij rau kuv saib os. Xaav saib koj cov lauj kaub teg dlav kawg, ces koj yuav muab thauj moog pov tseg dleb lauj, coj moog kiv kis lus rua Meskas, yog kuv nyob ze mas kuv tuaj txhus caug nuv koj, kuv coj koj cov lauj kaub teg dlav coj lug siv xwb. Ntshe kuv tsis laib yuav li, tuaj nuv koj, thov koj, kuv hawm koj li huab tais Thaib nqa coj lug siv xwb. Koj cov lauj kaub thiaj dlav koj mas tseem tshav tshaj nkaus ob lub es kuv niaj hnub muab hau zaub hau mov dlub ncab tom lub lauj kaub ntawd rau kuv niaj hnub noj na. Koj lub ntawd mas tseem zoo heev li koj cov ntawd na. Hmoob Meskas mas lug coob heev lawm lauj. Lub nyob hoom tus lug tsaws nkaus Vias Cas nrhe tuab cov Hmoob Meskas hab Hmoob Faab Kis nkaus xwb ntag lauj. Ua nkaus tsis tshua muaj Nplog lawm ntag. Tuaj tej tab laj los tuab cov plaab zaig zig es nyaj dollar ntsawm nkaus nab tsho nab tsis xwb ntag. Tuab cov muaj ntxhais tes, cov nam txiv Hmoob Nplog muaj ntxhais na, ces puab zoo sab twj ywm lauj. Puab tas zaum no ces puab tau vauv nplua nuj lawm ntag no lauj. Tab sis ceev faj hab os cov kwv tij os, puab mas puab cawv cawv ntxab li ntag na. Coj puab tus ntxhais mus dlhau sij hawm tes 5000 dollar tshoob tau theev tsis hle li ntag na. Cov muaj ntxhais ces puab ces sab laj nkaus lub sab nkaus los xwb os. Saib yuav caag tau vauv nplua nuj hab tau 5000 dollar xwb na. Ceev faj, tswj tus kheej kom zoo. Paab tsis tau li. Kuv tus kheej kuv twb paab tsis tau li ces kuv tseem npag nplua hab tes ceev faj lauj. Tam sim no puab xav tau vauv lawm puab ua txhua yam txhua tsav li lawm ntag lauj. Yog nyam tag mas coj moog, tsis nyam ces txhob coj moog. Yog yus coj moog los yog yus mus coj nrog tej ntog kev ces xa pov nrog tej ntog kev xwb. Txhob ua tus tsab tsab ntse es, xav mus pub koj nam koj txiv kawg li os. Coj koj mus ua si lawm tes mus pem meb tsev, coj koj mus xa rau koj nam koj txiv pem tsev, es mus saib koj nam koj txiv ntawd tsev txuj kev no. Tsis xa mus pem ces mus npag ntxab xwb na. Yawg npawg Hmoob Faab Kis dlawb hau es kuv tham tham no kuv los tam sim no yawg lug ntsug yawg tus quas puj nyob pem xeev lawm hab os. Ces yawg noj tshuaj txhua mo li xwb ntag. Tej thaum yog ho ua tsis taug los yawg yeej zuaj lawm xwb ntag. Hais coj lug tham rau mej mloog os.